Selamat pagi anak-anak ibu kelas 8 yang hebat-hebat. Selamat datang di kelas IPA. Apa kabar kalian semua? Ibu harap kalian selalu dalam keadaan sehat ya. Hari ini kita akan belajar tentang usaha dan pesawat sederhana dalam kehidupan sehari-hari. Tujuan pembelajaran kita kali ini adalah agar kalian mengetahui apa itu usaha dan penerapannya, dan juga apa itu pesawat sederhana dan penerapannya dalam kehidupan sehari-hari. Maka selamat menyaksikan. Usaha adalah energi yang diperlukan untuk menggerakkan sebuah benda. Lambangnya adalah W dengan rumus F kali S. F adalah gaya dan S adalah jarak. Contoh soalnya adalah seperti ini. Diketahui F, diketahui S, maka tinggal mengalihkan saja. Sedangkan daya adalah energi yang diperlukan setiap detiknya dengan rumus W per T. Contohnya seperti ini, diketahui W, diketahui T, tinggal membagikan. Nah, sekarang kita masuk pesawat sederhana. Pesawat sederhana adalah alat-alat yang digunakan untuk memudahkan usaha. Kita masuk katrol. Katrol yang jenis pertama adalah katrol tetap tunggal seperti gambar. Besarnya gaya yang digunakan untuk menarik benda sama dengan berat benda. F sama dengan W. Katrol jenis kedua adalah katrol tunggal bebas. Besarnya gaya adalah setengah dari beban. Katrol jenis 3 adalah katrol majemuk. Besarnya gaya yang diperlukan adalah seperempat dari beban. Pesawat sederhana yang kedua adalah roda berporos. Tujuannya adalah untuk mempercepat gaya. Roda berporos terdapat pada kursi roda, pada sepeda, mobil, sepatu roda, dan lain-lain. Pesawat sederhana yang ketiga adalah bidang miring. Bidang miring terdapat pada kategori besar, angka, keuntungan mekaniknya PKM adalah B dibagi F. Beban dibagi gaya atau S. S itu adalah panjang bidang miring yang digunakan, dan H adalah ketinggian contoh soal bidang miring. Di sini diketahui beratnya 40 meter, ketinggiannya 75, dan jarak 3 meter. Ditanyakan keuntungan mekanik dan gaya yang diperlukan. Dengan menggunakan rumus, maka gaya yang diperlukan 1000 Newton dan keuntungan mekaniknya 4 kali. Jenis pesawat sederhana yang keempat adalah pengungkit. Contoh pengungkit atau tuas dalam kehidupan sehari-hari itu banyak. Misalnya cungkit-cungkit, tuas, pembuka botol, dan lain-lain. Silahkan kamu amati gambar. L itu lengan beban, LK itu lengan kuasa dengan rumus seperti berikut. Kita perhatikan contoh soal. Dari soal dapat diketahui berapa panjang pengungkitnya, berapa lengan bebannya, sehingga diketahui juga lengan kuasa dengan menggunakan panjang pengungkit dikurangi lengan beban. Nah, ditanyakan berapa keuntungan mekanik, berapa gaya yang diperlukan. Dengan menggunakan rumus, maka diketahuilah gaya sebesar 600 Newton dan keuntungan mekaniknya sebanyak 2 kali. Nah, sekian pertemuan kita hari ini. Selamat belajar dan tetap jaga kesehatanmu.